Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moloi Kobir Ahmod sáheb, onor añár bútore házar házar salam, ar duwaiya házar házar duwaiya. Añí hono moloi sáb no, háfez sáb no, mastor sáb no. Añí boi decór mazé albitan no banujji. One ze hotágan hoiyó, ek nombor right hotá hoiyó, ek nombor right, ek nombor right hotá. Híyan bade ar hono zuk nai. Híyan action loibálla, ítarattú action lonor ze hono ekkán rasta híyan tuwa foredde. Hono bana one uite giya dur, tokkor gori namo no aiye, ar Rocid ta, Rocid ta, Rocid, ita na Rocid ne, híte zonno. Eçe Bangladecór mazé, hás gorí ore Bangladecót, foila cúrut Bangladecót. Ei 78 refujittú manúic faraiyóre kissú manúic fuain eçe, fonná foriyóre, fonná foijje, ar kissú e decór mane card loiyé diri, ND card ne ki card hoó hín loiyé. Hín loiyé de mane beci asé. Beci asé. Hás gorí añár eganar bútottu asé. Añár eganar bútottu asé. Tará eriyar card loi félaiye, te tará ekbar añár eganar bútottu asé, hotá nam dóri no hoide, nam dóri hoó hoile hoilam, moloi sáb, bo moloi sáb. Toi tará support gorí óilde, añí barabari goille, hoóde no, no, añára hoóde ikká no. Tará lekin o ARSU party. Tará ARSU party zedún asé, zedukkún hé decór mazé, Bangladecór nationality card loiyé, bekkún ARSU wala. ARSU wala, ar baade Islami Mahaz hoddin, zedún, lekin baade uda zin kualar, hín Bangladecór nationality loiyé de. Ze hono kucíce Bangladecóre hoi, manúic hínore dóri felon sa, faille dóri felon. Azi Rengunot asé, Rengunot asé, Rengunor mazé hás gorí, moloi sábor faijjan dak furar óile, ite Onzobin, Onzobin hoó né, naki Zohir Ahmod hoó de. Añí Aikkafor ziyólor mazé accílam de, yó ite Aikkafor ziyólot kiyang bari dibo buli hoi, ziyólhánar bútore. Kiyang bani dibo buli hoi. Te hókumote bani dito no de de. Hókumote ejazot no de de. Kiyang bani dibo buli hókumote. Ite. Hín Aikkafor ziyólhánar bútore húnni de. Ín yar 25 bosór, 26 bosór agor hotá hoi de ziya. Te one hotá ziyán hoiye yar right hotá, bodola loi no fari de tala tala hora hoiye de. Otiya Pakistanot, Pakistanor mazé Imran Khanore ehón ehón nela di félai lebo. Parliamentottú. Yar motto hoi saát de fúni de Allah dile te ba amotto parliamentot aiyér buli hor. Ken ken gorer hor. Kiyólla aiyé farer de? Manúic ettefak dowa. Manúic ettefak óiye de. Ale dece bidece giyé de inor bodola loi no faronor mane ki asé? Ek nombor mazé e Daktor Yunuse yade giyé ki Bangladec giyé buli hor. Bangladec giyé buli hor. Te Bangladec zaiyóre ere hono hoiyé de, giya Moloi Fozol Hakim. Ite de Malaysia, Moloi Fozol Hakime American giyé hor hotá hakikot hoi no, ite Malaysia. Malaysia ite zai 2011 ne 2010 or mazé zai, hite filla kinni. 11 miliyon ne 12 miliyon Malaysia dere filla kinni. In ar hiya funni, ya no, ebi hiya funni. Nuri Salimma, e Bortaniya giyé goi. Híte zaiyóre ke godduwa no kine ne te maincór tiya loiyóre zaiyóre. E ehón one Moloi Kobir sábe hoiyé ya, e Doktor Taher, hala hankir fua. Ite añár zamai mikká óiye, zamai mikká óiye, ite hala hankir fua. Ite zamai, eta lagai liddi. Ite fúnbar tar cúddo dadi óri hoódde. Híte eçe ar aine faribó. Ite hoódde ettú fún mari giyé goi de. Tar cúddo dadi óri hoódde. Sudanir fuain. Sudanir fuain héttu golar hádis horor goi héttu zaiyóre. Hítarare ze hono surotor ore Bortaniya giyé, American giyé, baade Malaysia giyé, ze Thailand giyé, zeçé óibou. Entu manúic 200, 500, 600 votar óiyore, mani tip sain diyore, héngori ítaralla mamala tuli dile bála óibo. Aníle añárar háin nai, Ruáingar háin nai. Ziín Arkanot hoór, Arkanor maincé de bekkúne al các gorí háiye de manúic. Al các gorí háiye de manúic. Eçé ek zone fonná tonná turam fura foriyóre íte, híte uçiyóre ítar bis kóraf ói giyói. Ki fonná foijjé de bóle? Kiyór fonná foijjé de ítara? Hítar endilla Borma ola fonná foijjé de endilla fonná. Ei oinno decót goru soradde, goru soradde. Goru soradde. Hotá yián rait hotá hoiyó, one rait hotá hoiyó. Maincóre hotá yián dawot do. One hotá ziín hoó, iín arek hotá hoilá de, fotowa dila de. Mani Bormar hókumotoré ze sáza aiyé, ítara ukar din de tarar sáza endilla óibo. Ek nombor fotowa yián, rait hotá yián, yián rait hotá. Aññí hotá tulí no, añára hotá no hoói, kiyólla añára hotá hoiyé niya no hono maincé zarre ete goijjé tar hanot no zaibó. Tuáñrar ende gile hanot zaibó. Añára tuáñrare bol diyum de. Aññí, añára no, aññí tuáñrare bol diyum de. Añáttu ziyán añára aiyé eriya. Ete hodún hodún sun guzún. Hakikot kessú no zane, fo zane. Sigudiri homot deya, bukot bazaliyum deya. Ar gowa, Nondahalir Idrissa. Nondahalir Idrissa, íte uggwá sesóra gúrar manúic. Ítattu bóle sóot kaidá sesóra gúra asé. Tar faijja maincé bor fúare ham goré. Tar faijja fusár asár goré soóm bul. Saiyóre te hotá te lamba ór moloi sáb, fúniba de ekká goríyore. Te yó goríyore fottí hotár mazé Ruáingga báiyain folana dosana ei sei gorí hotá hoó. Taré ki faiyé de ne? Taré ki faiyé de? Te zodi se dhoóñr elendar óito, noóile Bormar uggwá zomidaror fua óito, taré kessú fúna zaito. Ó Hawalongottú ezzone hoór wa. Hawalongottú ezzone hoór. 50 dul, cacór zobin, 40 dul, kila zobin asé. Tar mazé ek tala bilding asé. Añctho kainna dhi asé. Dhir faror mazé ducúri am gas asé. Héngori hoór wa. Héndilla hoór gaze boro tui to hotá asé. E sesóra gúra ola mate. Sesóra gúra ola mate. Te hotá hoilé ki hoiyum? Ze hono surot ore alba alti falti mate de maincóre. Ar ukar din, ukar din eçé kakiya aile, hoto maincé estakbal goilló, hoto estakbal goilló, muiyó geilum íbar mazé, kakiyar mitin íbar mazé. Maincé hoto giya goilló. Hítar mukói de nize mazé hoiyé de, junisaid no, ya ki hoiyé de, ya ki hoó foré de tare. Te de honna foijjé Borma olar bútottu, hédinna ezzone, hédinna ezzone, ukar dinor hotá uiththé ar ezzone hotá giya re, duro. Mundu doinor ar mundu doinor fadenzar, fadenzar, zailla. Íte hoóde, íte hóraf óile hoóde, há, há, 57 dólaiyé, ítare sóngo sóngo dhoóñr banaiyé niki, agóde ítara hoói no fare de, hoói no fare de ítara. Gom buli dháke de kiyólla, zibá niki ere, 70 ne 70, 70 ganna hoówan giya asé hoóde ya, munazzama, munazzama banaiyé hoóde, ek górot tin zon, sair zon, ite munazzama, in añára faijja hoóde asé, ek górot tin bái asé, tin bái asé, munazzama. Bor báiyor fuain de, dui báiye munazzama ne, ar MP ói gol goi, ukar din der MP ói gol goi, ar báiyor hoóde mui more ini ge báiye, ite more buzáiye hiya, hoóde mamu hoóde endilla endilla hotá. In ki? Munazzama, ukar din na, ukar din na, e maincóre hoóde, ítar hotá zuban maincóttu asé de no ne. Hoóde furari manúic. Ó bái, furari manúic. Hore ek hátgana fonna foijjé de manúic. Fonna foijjé de ítara tecarat de. Ar mani gorib maincóre furari maincóre hoi tecarat de. Ar íte junisaid no bái. Ítattú ká fusár gorí só mone kobisa. Tui de junisaid no buli ehón tóil de. Tare ki gora foré de? Hítare diya foré de, zañra suwar de, zañra suwar de, sentar mentar gola di hítare diya foré de. Hotá te hoiyé de, hotá híyan loi milai tuli di sare diya foré de. Cumengare diya foré de. Cumenga noóile hoóile cúrur mazé hoóil. Te bóle, accá, Rengunottú, accá, báiyor eçé inícor sori goríbolla aiyé de. Te tare bóle, hoóde tottú punzelle laibo. Hoóde añáttu punzelle no laibo, ei se bout hoiyé. Yá gom hoóil. Sudir tabbe, tabbe. Híte e zibá niki injiniyar Taher. Injiniyar Taher hoóde íba hotá hoilé añáttu hoói fela foribó. Injiniyar Taher zibá sólar mazé MP tiyai. Injiniyar Taheror fuare, injiniyar Taher sekretari. Añár sasa arto bái, Lotif Khan. Añár sasa bái Lotif Khan, híte Apuang, Busidongor mastor, mastor, namor tokur nam, sasar namor to fora giyé hotár gom mazé. Abu Saleh báiya, mastor ki nam, mastor nam man fora giyé diya, córo bái na Abu Saleh. Baade háiro aile ammotar nam hoiyum. Te ukáta óilde, e su giyar sasaiya. Thunki, Thunki. Thunki cúddo sasa no. Dildar. Goppor sáfor fua. Añár Busidong, añár bútho sarangot Busidong. Ín befare añí eçe forong ói geilam boi. Eddur lamba gorí hoótto gorí. Añí ítarare, ítarar yúngur din, hañsari tarekot uçú de din, cúndor gorí goru gusto loi zai, goru gustore rañdí engiri hañjar façi di ítara, sari zonore hábai ai, tin zonore. Ítara tin zonore, Mastor Abu Toiyób. Mastor Abu Toiyóbor fua, Mastor Abu Toiyóbor fua, Lotif Khan, Apuang, e ziba boi injiniyar Taher, giyar Yonchongor, ite sekretari, baade Dildar, Goppor sáfor fua, ite ukáta. Tara bút fail ni, hítarare ite lagai di, Cúmenga lagai di, hítarare dóri ore Rengunottú, Dildar Goppor dail goi, Rengun dail goi, añí Busidong así. Busidong giyá fulice de sinúwa, Busidongottú dóri zaiyóre Rengunottú dóri loi aiccí goi. Ítara 6 mac bon gorí rakkíl. E mamela goitté goitté foicá toicá hábai hono dile to neeli giyé goi de. Tóile Rengunot asé de din lidar kuwala ar ítarare añárattú hótom gorí fela foribó. Faille, faille hótom gorí fela foribó. Dece bidece ziín niki Rohingya partir ulda gorér, ítarare hótom gorí fela foribó. Oinno lorai no, lorai yián gorá foredde, lorai yián gorá foredde. Oinno lorai eçe, ítara ziín niki añára Jabhator manúic ítarare zira, ítarattú zira foribó. Ziro. Ítarattú ostor mostor asé, fúrai felaile bála no óibo. Fúrai felaile bála no óibo. Ítarare fúrai fela foredde age. E dece bidece asé de ínore fúrai fela foredde. Ar uggwá, tuáñrttú keén lage hoó zani moulovi sáb? Ostreliyattú hoó de walla, ite Solimul Kalam. Solimul Kalam, walla, mottú, ítar hotá zodi se fúnile, se dake óito, mui tále ere dóra dóri di felaito. Ite hoddúr bonna goijjé de, hottó zomidaror fua de, ite hotá hoó de, ite foila cúrur mazé giya mastor Muhiddin, Amerikanor mazé íbare maincé guli maijjé de, híyan loi ite bout dilla hotá ókkol hoiyé. Ín añárattú yad asé to, ín forai no zagói. Ar ehón rekording gorí no, ín yad asé. Ín yad asé. Ite borabor alta falta hotá hoi táke. Ar uggwá, giya, Eskala group. Tuñí siní bái, etalla tuáñre hoiddé. Eskala group ma hotá hoó diba. Moge, Mogor ya, Tumi Nai, Tumi Nai e hono ekkán gom hotá hoiyé buli yián tuli diya uçí añáre. Uitu Bangladecóttu ítare mana goijjí añí. Ítare direct ítar hásottu giyáttu guli añáre mana gorí di dibar mana goijjílam. Kiyá hobi? Tumi Nai e Rohingya hoile, Tumi Nai e añárare gom buli hoile, kiyólla hoó tuli diya forer maincóttu, kiyólla? Moge añárar balai hoóte goijjé de. Moge balai hoóte goijjé de, añárar balai hoóte goijjé de Moge. Moge balai goijjé ne burai goijjé, zon sommoti no dite ki hoi faribo? Ite hoi faribo na? Ite hoi no faribo. Añárattú Bormar mazé ekku sókottu 5 dun zobin loiyé de giyóre añára. Ehón, aṭṭu aṭṭa dahái faijjonto manúic. E Natala Ruwa hoó de ítara, Natala Ruwalla, Natala Ruwalla tú 8 eká zobin loiyé. Ó 5 dun baade. In gommin gommin loilo de. Mokkore hoó zani thaimor uore házana loito aiyé. Eçe maincóre zodi 5000 tiya lagi óile, hítara 10,000 tiya, 12,000 tiya diya fore. Ar noile ite ar zonore lagai zagói. Moge zulum no gore, Moge zulum no gore, Suddanir munafek ókkol. Moge zulum no gore, eça Suddanir munafek ókkol. Aijjó Mogor tarif goródde. Toi moulovi sáb, kemon asó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuñí hókkor hotá hoó de tola tuáñre eçe domot dóngi, hono uska homot dóno. Tuñí tuli diyum no di fariba. Lekin, añára kintu maincé no fúnuwa. Etalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golosono zone kam maf gori diyo. Moulovi sáb maf.